saarel, mida tolle Maias kutsus maailma lõpuks ja mis oli Kolumbuse kaardi peal viimane täpikene, mis oli märgitud. India, ma viin kõik Euroopa inimesed sinna ja toon sealt kulda. Nüüd oleme Hierro kõige kõrgemas tipus, mille kõrguseks on 1501 meetrit üle ookeani pinna ja siit selle koha pealt on absoluutselt võimsad vaated. Me oleme siin El Hierro saarel sellises kohas, kus on monument, mis on pühendatud El Hierro tantsijatele, paljaliidestele. Siin aru saada täpselt ei ole, miks tal üks silm puudu on, et tantsis halvasti ei ole aru saada. El Hierro üllatas meid täiega. Ta on küll maailma lõppu saar ja hästi pisikene, aga vaatamata sellele on ta nii omanäoline, et täiesti mitu üllatust on meil juba selle esimese päeva jooksul ära olnud. Vaadake, me täitsa nagu muinasid. Me oleme jälle mingis erinevas selles versioonis, mis oli see sõrmust isamate võikus, et jalutasid läbi mägedele. Nimelt me oleme salajases kohas nimega Pozo de la Salud ehk tervistava veega kaevu ehk allika juures, mis oli 19. sajandi alguse hit, kui tegelikult Tenerife salanud ja käidi siin enda tervist parandamas, siis Hierro saar oli kuulus just selle poolest, et siin selles kõige Atlandi ookeani poolsemas väiksel Kanaari saarel on selline kaev, kus vett juues saavad inimesed terveks. Kas teil mingit magusat hästi head snäkki enne?